Ekhona futhi Jeff. Mzala. Kanti ulo uPetro uye. Hawa sola phumile basho uyabuya uyabuya. Mzala! Chama boy. Mzala! Ayikhona izitsha za Wenza njani? Ngoba izitsha zakho namhlanje. Hayi, bona mzala, ngibone i accident ebhasikili lapha ekhoneni manje hayi ngalimala inyawo. Izitsha zogeza ngubani ke mzala? Hayi yabo nina angimdali. Manje nizongekela ngezi izitsha nginje. Kunje. Ha, bengithi sikhambe sokudingela ithikithi le-OMS. Siyazidlalela phela sifuna ukuthenga amathikithi e-OMS. Manje solimele. Akusala la. Sala la. Ithikithi le-OMS. OMS nga. Sala mzala. Sala mzala. Sala mzala. Usanokhila kawo. Ukhila kawo. Lo wa Ukhila kawo. Kodwa amathikithi imalini? 100 rand i-general. Yeah. Oh, hayi, 120 cheapile mzala. Yeah, hamba sonke so Yeah, mzala domugeza ke sihambe ke sokuthenga amathikithi. Izitsha, izitsha mzala. Izitsha macala. Hayi, latho. Hayi, mzala.